Ilitum arong barim do-an chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Rongker Rong Aje pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rongker Rong Aje pachethang nang ma? Pachethang nang, pachethang nang. Rongker Rong Aje pachethang nang ma? Pachethang nang, pachethang nang. Rongker Rong Aje pachethang nang ma? Pachethang nang, pachethang nang. Aron barim do-an chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Aron barim do-an chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Rongker pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rongker pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rongker Rong Aje pachethang nang ma? Pachethang nang. Slogan diyo. Rongker pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rongker pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Aron barim chingrum lonang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Aron barim chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Aron barim chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Rongker Rong Aje pachethang nang. Pachethang nang, pachethang nang. Rongker Rong Aje pachethang nang. Pachethang nang, pachethang nang. Rongker Rong Aje pachethang nang. Pachethang nang. Kardom, aphrangsi Any Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Non nanglitum aphan nangkepaklang pon labangso arjan lake Biswanath alongri, Pabhoi Karbi Block along rong throk arong chingrum pensi ladak adim kehotlo mate kapathiklo lapen pini labangso amei athepi lake ingdeng 15 ningkan isi ameipi Biswanath District Rongker Rong Aje atum ameipi iklo. Labangso amei pini abangke adunthu arni iklo, pini adunthu arni lake kechengsi asai angdeng kedeng pon lake armu kachejeng asai lasi labangso armu kachejeng asai non nanglitum thek pon ik longlo ladak Biswanath alongri, ladak ke district wise mate dak labangso adim karchak labangke dak Karbi Block along rong throk arong do, dak rong throk arat atumsi dak adim abang kedenglo, tebon sitame labangso asai kepachunji aphan lake kachepatirpi atum pu tangte Biswanath District Rongker Rong Aje, dak la rong throk arat atumsi dak deng ponlo lasi jasemet abangke ladak theklonglo ladak ahom alongri mate asim ahom alongri along le dodun kok pusitame dak kedo a-Karbi atum methang Karbi apindeng sumpot chingthang pame pame pensi Karbi aron barim ansose achethe kepadingji aphan, aron barim anim ansose angsong kedung pon thekji aphan pura labangso aron barim anim kekroi arat do-an atum chingrumsi alir alon pen ladak sarpi sarpo kebi kethe kekri angphar atum anta chingrumsi labangso armu kachejeng asai non pachun ponbomlo, nanglitum thek ik longlo lasi non malomso apor aphi pulo tangte ladak jasemet abangke organizer atum pen sitame neli kechengji kachethan ponji aphan bor ponpo. Lapen pinpur me labangso asai kepachun ponji aphan alanglitum ongdung arni pen kachesik kachedang pado ponlo labangso kachesik kachedang pensi labangso asai non nanglitum thek pon ik longlo. Labangso ahavar amen lake Biswanath alongri Pabhoi, Karbi Block. Karbi Block ladak rong throk arong arat atum chingrumsi labangso adim abang kechak iklo, adim chek iklonglo. Labangso pini labangso asai kedeng pon lake ingdeng 15 Biswanath District Rongker Rong Aje atum chepatirpi ponsi labangso asai kedeng ponlo. Alanglitum ningkan isi ameipi ingdeng 15 an nangchoksi pini arni an abang alanglitum ladak alir alon pen talon ponlo. Dak Biswanath alongri along rong phokep sose Karbi arong do, labangso arong along jasemet abangke ladak Karbi aron barim Karbi Aron Barim atumsi aphai jongsi langdam lapen jongsi a-percentage jongsi langdam pulo tangte dak Biswanath alongri along abangke Aron Barim kekroi arat atumsi ke-ong-iklo, lasi pini thot sitame labangso armu kachejeng along nanglitum thek-ik pon longlo pamo heta, ladak alanglitum Karbi Aron Barim achethe pading nang, Karbi Aron Barim ansose pachethang nang pu a-slogan lapen bongchin bongkrok aman pathedang, laheihui a-slogan hang pensi alanglitum armu kachejeng asai padoponlo. Puthot nanglitum aphan pachini thulo labangso asai kedeng pon lake Biswanath alongri Pabhoi Karbi Block pu arong alongsi labangso asai kedeng ponlo. Isi kapachini lapen isi ning karong alam ke lapu henlo, dak Biswanath alongri lake Kengsang Mohong alongri, tebon sitame Kengsang Mohong alongri along dodunkok pusitame dak Biswanath alongri along kedo a-Karbi atum pini arni anta kethe kiding atum chot kali, aklimang phar atum anta methang Karbi apindeng sumpot kachingthang alir alon kipi lapen methang ajutang kacheteng nene lake isi angthek lo nanglitum thek-ik longlo. Ladak abangphutin ariso ejang atum pusitame sarpi sarpo atum tame aklimang phar atum anta lo lapen dak methang Karbi apindeng chingthang pame pame pensi alanglitum dak labangso armu kachejeng asai along nangchetodunlo. Non malom sapor phip lo tangte labangso armu asai, armu kachejeng asai pachundet pen aphip lo tangte dak rat amepi padoponpo, rat amepi along Karbi Anglong along chairman, MOU lapen MOS Implementation Committee a chairman Kangjang Terang akehai sitame nangchetongdun do lapen Karbi Indigenous Youth Council amephu Bilison Terang sitame nangchetongdun do. Lapen ladak Biswanath alongri along prekjam prekjam hamphang asong atum aphan sitame pini alohi aman pen kachopha padopon, lasi malom sapor phip lo tangte alanglitum aphan sitame neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Lalo, puthot arni Karbi Live kelang rat don aphan, nanglitum aphan kapachini alamthe lapu henlo, pini labangso asai kedeng pon lake Biswanath alongri Pabhoi Gaon Panchayat keparlo, Karbi Block alongsi labangso asai kedeng pon. Pini labangso asai kedeng pon lake ingdeng 15 Karbi Biswanath District Rongker Rong Aje atum ningkan isi amepi. Labangso amepi along pini ke panini kechok arni iklo, lapen pini panini kechok arni labang ke armu kachejeng asai si non deng padopon bomlo, lasi labangso armu kachejeng asai padodet aphi pulo tangte rat amepi paman ponpo, lapen rat amepi along prekjam prekjam hamphang asong atum aphan sitame kachopha pon do lapen dak.